Brigif mekanis dan Brigif mekanis trader yang ada di Indonesia. Brigif mekanis merupakan pasukan infanteri yang dibekali dengan pengangkut personil lapis baja atau kendaraan tempur infanteri sebagai kendaraan pengangkut personil untuk tempur. Brigif mekanis di Indonesia tersebar di beberapa wilayah dengan maksud untuk memberikan dukungan kekuatan wilayah tersebut. Terdapat tiga satuan brigif mekanis dan satu brigif mekanis yang berkualifikasi Raider satu Brigade Infanteri Mekanis 1 Pengaman Ibu Kota atau Brigif Mekanis Satu Jaya Sakti adalah kesatuan organik Kodam Jakarta yang bertanggung jawab untuk mengamankan ibu kota Republik Indonesia. Satuan Brigif ini memiliki dua Jaya Sakti yang mengandung arti bahwa setiap prajurit Brigif Satu Mekanis Jaya Sakti dengan kewibawanya senantiasa mengabdikan diri sebagai bayangkari usaha dan bangsa dengan penuh kebenaran dan kejujuran. Satuan ini terbentuk berdasarkan surat keputusan Pangdam Jaya nomor 177 strip 12 tanggal 27 Desember 1963. Markas Brigip Mekanis 1 bertempat di Jalan Raya Kalisari, Pasar Rebo, Jakarta Timur. Brigif Mekanis 1 Jaya Sakti membawahi 3 batalion dengan rincian 1. Yonif Mekanis 201 Jaya Yuda bermarkas di Gandaria, Jakarta Timur 2. Yonif Mekanis 202 Tajimalela bermarkas di Rawalumbu, Kota Bekasi 3. Yonif Mekanis 203 Arya Kemuning bertempat di Jatiluwung, Kota Tangerang 2. Brigade Infanteri Mekanis 14 Mandala Yuda Brigade Mekanis 14 Mandala Yuda adalah Brigade Infanteri Mekanis di bawah kendali Divisi Infanteri 1 Kostrad. Keberadaannya akan merealisasi konsep modular brigade yang diharapkan ke depan menjadi satuan setingkat brigade yang lengkap, kuat, dan efektif, serta memiliki efek penggentar terhadap ancaman kekuatan lawan. Dibentuk pada tanggal 6 Desember 2017, Markas Komando Brigif Mekanis Raider 14 Mandala Yuda bermarkas di Kampung Gedong, Desa Mekarsari, Kecamatan Sanjira, Kabupaten Lebak, Banten. Brigif Mekanis 14 Mandala Yuda membawahi dua batalion, yaitu Batalion Mekanis 318 Adi Raja Sayuda di Kabupaten Lebak, Banten, dan Batalion Mekanis 320 Badak Putih di Kabupaten Pandeglang, Banten. 3. Brigade Infanteri Mekanis 16 Wirayuda Brigif Mekanis 16 Wirayuda adalah Brigade Infanteri Mekanis di bawah Komando Kodam 5 Brawijaya. Brigade ini kembali diaktifkan bersamaan diresmikannya 4 brigade lainnya oleh Kasad Jenderal TNI Joko Santoso pada tanggal 12 April 2007 di Kota Selawi, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah. Bermarkas di Kota Kediri, Jawa Timur, Brigif Mekanis ini terdiri dari 3 batalion yaitu Batalion Mekanis 512 Kurata Yuda di Malang, Jawa Timur. 2. Batalion Mekanis 516 Caraka Yuda di Gersik, Jawa Timur. Dan Batalion Mekanis 521 Dadaha Yuda di Kediri, Jawa Timur. 4. Brigade Infanteri Mekanis Raider 6 Trisakti Balajaya adalah Brigip Mekanis Raider di bawah kendali Divisi Infanteri 2 Kostrad yang bermarkas di Palur Mojolaban Kabupaten Sukoharjo Jawa Tengah. Cikal bakal terbentuknya Brigade Infanteri 6 tak lepas dari terbentuknya satuan dengan nama Resimen 26 pada masa perang kemerdekaan. Hingga pada tanggal 26 Oktober 1961 dibentuklah dan diresmikanlah satuan Brigip Mekanis Raider 6 Trisakti Balajaya. Dalam pengabdiannya, Brigif ini berperan dalam pelaksanaan tugas operasi Seroja di Timur-Timur mulai tahun 1977 hingga 1996. Brigif 6 juga ambil bagian dalam penumpasan gerakan pengacau keamanan atau GPK atau organisasi Papua Merdeka atau OVM di Rian Jaya dari tahun 1994 hingga 2004. Adapun batalion yang tergabung ke dalam brigade ini adalah Batalion Mekanis Raider 411 Pandawa di Salatiga, Jawa Tengah. Batalion Mekanis Raider 412 Barata Eka Sakti di Purworejo, Jawa Tengah. Dan Batalion Mekanis Raider 413 Bremoro di Sukoharjo, Jawa Tengah. Semua brigip mekanis yang ada di Indonesia sudah kita bahas. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya.